Wir haben den Text gelesen in Marcos 10, 32 bis 45. Hemos leído el texto en Marcos capítulo 10, versos 32 al 45. Für die, die diesen Predigt zu Hause später hören werden. Para los que van a escuchar este mensaje más tarde desde casa. Das ist die dritte Leidensankündigung des Herrn Jesus Christus an seine 12 Jünger. Esta es la tercera vez que el Señor Jesucristo habla de sus sufrimientos a sus 12 discípulos. Und sehr interessant die Reaktion von diesen beiden Jüngern. Y es muy interesante la respuesta de estos dos discípulos, Jakobus und Johannes. Als der Herr Jesus über seinen Tod gesprochen hat, was sie, auch wenn das dritte Mal ist, dass der Herr Jesus darüber redet, das alles nicht ganz verstanden haben, cuando el Señor Jesús habla por tercera vez acerca de su muerte, aunque ellos no lo han comprendido muy bien, mit Tod verbindet man auch Erbe. Con la muerte relaciona uno también la herencia. Und das war auch in den ersten Ankündigungen seines Leidens des Herrn. Da hatten nachher die Jünger darüber diskutiert, wer der Größte von ihnen war. Y eso fue también en otro de los anuncios de los sufrimientos de Cristo. Después habían discutido los discípulos quién de ellos sería el mayor. Das war der zweite Ankündigung, o esa fue la segunda vez que lo anunció. Und da ist, wo der Herr Jesus ein Kind zu sich genommen hat und die Jünger gezeigt, wie man wahre Größe in den Reich Gottes erreichen kann. Y ahí es cuando el Señor trae un niño y les muestra a los discípulos cómo puede uno alcanzar grandeza en el reino de Dios. Ich habe diesem Predigt den Titel gegeben, le he dado a este mensaje el tema Der Weg des Dienens, groß zu werden. El camino del servicio para ser grandes. Ja, wir nehmen gerne Anerkennung von Menschen. Sí, nos gusta a nosotros ser reconocidos por los seres humanos. Besonders wenn wir ein gutes Dienst leisten, ja, mindestens bekommen wir gerne ein Gehalt, oder? Cuando hemos hecho un buen servicio, por lo menos queremos recibir nuestro salario. Aber darüber hinaus, es ist auch schon, wenn man anerkannt wird. Pero más que eso, es muy lindo cuando a uno se le reconoce. Da hat man diese Gefühl von groß zu sein. Y ahí tiene uno ese sentimiento de ser grande. Oder wenn in meine Arbeit der Chef kommt und sagt, du wirst in eine bessere Stelle gebracht. O cuando viene tu jefe y te dice, te vamos a poner en una mejor posición. Oder dein Gehalt wird erhöht. O te vamos a aumentar el sueldo. Diese Anerkennung ist für uns Menschen ganz wichtig. Ese reconocimiento es para nosotros los seres humanos muy importante. Der Herr Jesus redet darüber, über seine Leiden. Und auch wenn die Jünger nicht alles verstehen, doch verstehen sie, der Herr wird sterben. El Señor está hablando de sus sufrimientos y aun cuando no lo entienden todo, piensan el Señor va a morir. Wann in den Vorstellungen der Jünger konnte das noch lange dauern? ¿Cuándo? En la imaginación de los discípulos eso podía durar todavía mucho tiempo. Aber vielleicht hatten die Jünger doch schon das Gefahr bemerkt. Pero quizás los discípulos ya habían presentido el peligro. Und deswegen lesen wir, dass sie erschraken und auch die Jünger, die ihm nachfolgten, fürchteten sich.
Por eso leemos que ellos estaban asustados y que los discípulos que le seguían tenían temor, en Vers 32, ahí en el verso 32. Aber sah die Jünger nochmal, was ihnen widerfahren sollte. Pero él le dice a los discípulos lo que debía suceder. Aber da gibt es auch ein Wort des Hoffnungs. Pero también ahí hay una palabra de esperanza. Und nach 3 Tagen wird auferstehen. Y después de 3 días, él va a resucitar. Aber warum? Genau in dieser Situation, wo der Herr Jesus über sein Leiden redet, denken die Jünger auch an die Große, an eine gute Stelle bei den Herrn. Pero ¿por qué los discípulos justamente cuando el Señor está hablando de sus sufrimientos, piensan en la grandeza y en una buena posición al lado del Señor? In Matthäus Evangelium lesen wir, dass einige Zeiten vorher hat der Herr Jesus an den Petrus die Schlüssel des Reiches Gottes versprochen. Und danach war die Aufklärung Jesu. Unos capítulos antes o tiempo antes, leemos que el Señor le había prometido al apóstol Pedro las llaves del reino de los cielos. Y después de eso fue la transfiguración. Bei der Verklärung des Herrn Jesus waren genau diese 3 Jünger, nur die 3 mit dabei, Petrus, Jakobus und Johannes. Y para la transfiguración del Señor Jesucristo, estos 3 discípulos estaban ahí, Pedro, Juan y Jacobo. Und wenn der Herr Jesus immer wieder über seinen Tod redet, y si el Señor vuelve a hablar acerca de su muerte, haben vielleicht diese Jünger gedacht, lass uns einen guten Platz sichern. Quizás pensaron estos 2 discípulos, asegurémonos unos buenos lugares. Wir sind ja besondere Jünger für den Herrn. Hat uns nur 3 mit sich genommen für seine Aufklärung. Ellos quizás pensaron, nosotros somos unos como discípulos favoritos del Señor. Él nos tomó solo a nosotros 3 para esta transfiguración. Der Petrus hat schon die Schlüssel bekommen. A Pedro ya le dio las llaves. Was kriegen wir noch? ¿Qué podemos lograr nosotros? Die rechte Seite, die linke Seite an seine Herrlichkeit. Claro, el lugar a la derecha y a la izquierda en su gloria. Warum nicht? ¿Por qué no? Andere Evangelist sagt uns oder schenkt uns eine Information weiter. Otro de los evangelistas nos da otra información. Und so, dass nicht die beiden Jünger direkt an den Herrn diese Anliegen brachten, sondern die Mutter von ihnen hat es getan. Otro entonces de los evangelistas nos da el detalle de que no fueron los discípulos directamente los que hicieron esta petición, sino que su mamá había hecho la petición. Ja, das ist auch sehr interessant, weil diese beiden Jünger, die waren genannt Söhne des Donners, porque estos 2 discípulos les llamaban los hijos del trueno. Das heißt, dass sie sehr brave Menschen waren. Eso significa que eran hombres muy valientes. Aber die brave Menschen brauchen manchmal die Mutter, die sie vertreten. Pero estos hombres así tan valientes necesitan a la mamá que los represente. Eso es un bisschen komisch, aber es so. Un poco ridículo, pero así es. Das kennen wir auch in der Kultur der Machos. Lo conocemos también en la cultura de los machos. Sí, machos, sehr brav, sehr. Sagte mir ein Mann aus Deutschland, sagte mir das. Un hombre de Alemania me dijo eso. Ja, die Spanier, die sind so machos, torero.
Los españoles son así bien machos y toreros. Aber wenn die Frau ruft, Pepe, pero cuando la mujer llama, Pepe, ya, ich komme. Ja, sí, dicen, ya voy. Interessant, was wir hier in diese beiden Brüdern finden, die so brav waren, aber die brauchten auch die Mutter für so eine Bitte vor den Herrn. Interesante lo que encontramos de estos dos hermanos, pero también ellos necesitaban a su mamá ahí para que les ayudara a pedirle esto al Señor. Ja, die beiden müssen noch einen langen Weg gehen. Und das ist das, was der Herr ihnen sagt mit seiner Frage. Los dos necesitan ir un camino muy largo todavía y esto es lo que el Señor les responde en su respuesta. Wo sagt, ihr wisst nicht, was ihr bittet, donde les dice en el verso 38, Vers 38, ustedes no saben lo que están pidiendo. Konnt ihr den Kelch trinken, den ich trinke, oder mit der Taufe getauft werden, mit der ich getauft werde? Pueden tomar la copa que yo he de tomar, o ser bautizados con el bautismo que yo he de ser bautizado. Und sie antworteten, y ellos responden, ja, das können wir. Sí, responden ellos, eso lo podemos hacer. Interessant ist, liebe Geschwister, dass diese beiden Brüder doch so verändert wurden, dass der eine der Geliebte von dem Herrn Jesus genannt wird. Lo interesante, amados hermanos, es que estos dos hermanos fueron tan transformados que uno de ellos va a ser llamado el amado del Señor Jesucristo. Das ist Johannes, él es Juan. Sehr beeindruckend ist auch, dass der erste Märtyrer zwischen den 12 der Jakobus war. Interesante es también que el primer mártir entre los 12 fue Jacobo. In Apostelgeschichte Kapitel 12 finden wir, dass Herodes ihn hingebracht hat. En Hechos 12 encontramos que Herodes lo mató. Der erste Märtyrer zwischen den 12 oder unter den 12, el primer mártir de los 12, Jacobo. Und Johannes, der war der letzte von den 12, die am Leben geblieben ist. Juan fue el último de los 12 que quedó con vida. In Offenbarung 1,9 finden wir ihn gefangen in einer Insel. En Apocalipsis 1:9 lo encontramos prisionero en una isla. Wegen das Wort des Herrn Jesus Christus, a causa de la palabra del Señor Jesucristo. Ja, sagt der Herr Jesus, ihr wird mein Kelch trinken und getauft werden mit meiner Taufe. Sí, les dice el Señor, van a tomar de la copa que yo tomo y también van a ser bautizados con mi bautismo. Aber das Sitzen zu meiner Rechten oder Linken zu vergeben, steht nicht bei mir, sondern denen es bereitet ist. Pero el sentarse a mi derecha o a mi izquierda no me corresponde a mí dárselos, sino a aquellos para quienes está preparado. Von den Vater oder von Gott, wie andere Übersetzungen sagen. Por el Padre o por Dios, como dicen otras traducciones. Da finden wir eine sehr interessante Information, dass die andere 10 fingen an, unwillig zu werden über Jakobus und Johannes. Und das sagt uns, dass vielleicht andere, das ist in Vers 41, y eso lo encontramos en el verso 41, das heißt, dass die anderen vielleicht doch dieselbe Idee hatten. Y eso nos habla de que quizás los otros estaban con la misma idea.
das Erste irgendwie zu sein vor den Herrn, ser el primero delante del Señor. Es war schon eine wunderbare Sache, dass diese 12 von den Herrn berufen waren. Ya era una cosa muy maravillosa de que los 12 habían sido llamados por el Señor Jesucristo. Es war schon eine sehr spezielle Truppe hier unterwegs, diese 12 Männer. Era una tropa muy especial que ya estaba caminando con el Señor, esos 12 discípulos. Und die hatten diese Bewusstheit, wir sind auserwählte Menschen. Ellos ya eran conscientes, somos personas elegidas. Wir müssen nicht vergessen, dass wir schon in die letzten Wochen des Lebens des Herrn Jesus Christus sind, hier in diese Kapitel 10 von Markus Evangelium. No debemos olvidar que estamos ya en las últimas semanas de la vida del Señor Jesucristo sobre la tierra en este capítulo 10 del Evangelio de Marcos. Die Jünger sind bewusst, dass sie auserwählte Menschen sind. Los discípulos están conscientes de la elección de ellos delante del Señor. Aber sie haben noch einiges zu lernen, pero todavía tienen que aprender algunas cosas. Vers 42, en el verso 42, und Jesus rief sie zu sich und spricht zu ihnen, y el Señor los llamó y les habló, ihr wisst, dass die, welche als Regenten der Nationen gelten, sie beherrschen und ihre großen Gewalt gegen sie üben. Ustedes saben que los que gobiernan las naciones o los que son tenidos por gobernantes de las naciones se enseñorean de ellos y sus grandes ejercen sobre ellas potestad. Ja, konnten wir vielleicht meinen, aber in Zeiten der Demokratie ist nicht so. Quizás podríamos decir nosotros, no, pero en el tiempo de la democracia no es así. Dann können wir uns ein bisschen schnell irren y ahí nos podemos equivocar un poco rápido. Ja, es gibt Gesetze in unserem Land, sí, correcto, hay leyes en nuestras naciones, aber auch in der Demokratie gibt es diese Herrschaft, wo die Bürger, die normale Bürger nicht mehr gefragt werden. Pero también en tiempos de democracia están estos señoríos donde los ciudadanos ya no son consultados más. Ich kenne nur von der Schweiz, der mindestens zweimal im Jahr irgendein Referendum durchführen für wichtige Entscheidungen. Solo conozco de Suiza que por lo menos hacen un referendo, 2 referendos al año para tomar decisiones importantes. Aber das sind nicht alle Länder von unseren Zeiten. Pero esos no son todos los países en nuestros tiempos. Die Grünen müssen sich jetzt erklären, wieso sie Waffenlieferungen unterstützen. Los verdes, por ejemplo, se tienen que explicar ahora cómo es que ellos apoyan enviar armas. Als sie in der Opposition waren, vor 2 Jahren, 3 Jahren, waren sie immer dagegen gewesen. Hace 2 o 3 años, cuando estaban en la oposición, siempre estaban en contra de eso. Sie wurden jetzt gewählt und dann machen ein bisschen anders. Ahora fueron elegidos y ya hacen otra cosa. Das ist leider manchmal auch unsere Realität. A veces es también, lamentablemente, nuestra realidad. Dass die, welche als Regenten der Nationen gelten, sie beherrschen und ihre großen Gewalt gegen sie üben. Que a veces los elegidos como gobernantes entre las naciones se enseñorean sobre ellas y ejercen sobre ellas potestad. So aber, Vers 43, so aber ist es nicht unter euch, pero no será así entre vosotros. Liebe Geschwister, wir reden hier von den 12 Aposteln. Amados hermanos, estamos hablando aquí de los 12 apóstoles. Minus einer, menos uno.
die in das Reich Gottes hineingekommen sind vor uns, que entraron al reino del Señor delante de nosotros. Und der einer von ihnen sagt dem Herrn, du wirst die Schlüssel des Reiches des Herrn bekommen. Y a uno de ellos les dice el Señor, a ti se te van a dar las llaves del reino de Dios. Der Apostel Petrus, el Apostel Pedro. Und das wurde erfüllt, indem der Petrus der Erste war, der gepredigt hat am Pfingsten. Y eso fue cumplido cuando Pedro fue el primero que predicó en el día de Pentecostés. Und später finden wir auch den Petrus als Erste, der die Menschen von anderen Nationen erreichen wird. Y después encontramos a Pedro siendo el primero que alcanza a gentes de otras naciones en Hechos capítulo 10, mit Cornelius, con Cornelio. Ja, Petrus hat diese Schlüssel bekommen, aber die Apostel, die allen sind privilegierte Menschen, auserwählt von den Herrn. Pedro recibió estas llaves, pero los 12 eran hombres privilegiados delante del Señor. Und sie werden diese Botschaft bekommen y ellos van a recibir este mensaje. Wie viel mehr wir, die wir auch den Herrn und uns einander aus Liebe dienen möchten. Cuanto más nosotros que le servimos al Señor y nos servimos unos a otros en amor. Sondern wer unter euch groß werden will, sino el que quiera ser grande entre vosotros, soll euer Diener sein. Debe ser vuestro servidor. Und wer von euch der Erste sein will, soll alles klarer sein. Y el que quiera ser el primero entre vosotros, será el servidor de todos. Ich bin auch froh, dass als Pastor ich auch ab und zu euch dienen darf. Yo me alegro de que como pastor a veces también les puedo servir a ustedes, nicht nur hier beim Predigen des Wortes oder bei Lehren, no solo para predicar la palabra o enseñar. Ja, manchmal bleiben wir hier mit Lucy, mit den Staubsauger, ne, Lucy, oder die Spülmaschine nutzen wir auch, um das Geschirr schneller zu spülen. Nos ponemos aquí a pasar la aspiradora con mi esposa o lavamos por ahí los platos. Und diese Woche hatten wir auch einen Umzug gehabt. Y esta semana también tuvimos un traslado. Das war unser Projekt als Hauskreis in Duisburg. Y ese fue nuestro proyecto como Célula de Duisburg. Ich habe die Geschwister gesagt, es geht nicht nur um Beten und Lehren, sondern wenn Möglichkeiten gibt, uns einander zu dienen, dann sollen wir dafür bereit sein. No solo se trata de orar, de enseñar la palabra, sino que cuando hay posibilidad de servir, hagámoslo también. Dabei lerne ich immer wieder was Neues. Ahí siempre estoy aprendiendo algo nuevo. Gestern waren wir mit Juan einen Kleiderschrank auszubauen. Estábamos armando un armario con Juan ayer. Der Juan es der Neffe von Franceli. Juan es el sobrino de Franceli. Und da hatten wir lange Zeit eine Schwierigkeit gehabt. Letztendlich haben wir es gelöst und wir waren froh, dass wir es geschafft haben. Por varias horas estábamos prendidos ahí con un problema y al fin lo logramos solucionar y estábamos contentos. Das ist manchmal das Problem, wenn man nicht mehr die Anleitungen zur Hand hat, wenn man wieder ein Móvil ausbauen muss. Problema cuando uno ya no tiene las instrucciones ahí a la mano y tiene que armar un mueble de esos. Aber das ist auch Dienst, pero eso también es servicio. Lass uns immer bereit sein, einander zu dienen. Estemos siempre dispuestos a servirnos los unos a los otros. Ich bin, habe ich euch schon gesagt, sehr dankbar, dass ich unter euch bin. Menschen, die immer bereit sind, sich einander zu dienen.
Ya les he dicho que me ha alegrado tanto de estar con ustedes, que son hermanos muy dispuestos a servirse los unos a los otros. Immer wenn wir zum Beispiel unsere Jahresversammlung haben, dann hören wir Berichte von Kassebericht und so weiter. Dann kann ich mir nur vorstellen, wie viel Arbeit dahinter steckt. Die Kassenprüfer, die uns helfen auch. Das sind auch Menschen, die Zeit nehmen, um das zu machen. Aber wenn wir auch für Missionaren spenden, también cuando ofrendamos para misioneros o hacemos la caja aquí en la iglesia, die Schaukasten immer schön da draußen, la vitrina ja, de los anuncios siempre bonita. Und ich bin Gott sehr dankbar für eure Dienste hier unter uns. Estoy muy agradecido por sus servicios aquí entre nosotros. Lass uns immer aus Liebe einander dienen. Sirvamos siempre por amor los unos a los otros. Und lass uns nicht Sorgerliches sein dabei y no seamos como rogados para eso, sondern immer bereit sein, füreinander da zu sein und uns einander zu helfen. Siempre estemos dispuestos a servirnos los unos a los otros y a ayudarnos los unos a los otros. Weil genau das ist Jüngerschaft, porque justamente eso es discipulado. Bei Jüngerschaft geht es darum, den Herrn Jesus nachzufolgen. En el discipulado se trata de seguir las huellas de Jesús. Und war uns aller Vorbild des Dienens. Y Él es el gran ejemplo para nosotros del servicio, wie sagt hier en Vers 45, como Él dice aquí en el verso 45, denn auch der Sohn des Menschen ist nicht gekommen, bedient zu werden, sondern zu dienen und sein Leben zu geben als Lösegeld für viele. Leemos en el verso 45, porque el Hijo del Hombre no vino para ser servido, sino para servir y para dar su vida en rescate por muchos. Paulus erklärt uns ganz wunderbar in Philipper Kapitel 2 diese Tatsache. Der Herr Jesus wurde wie ein Sklave, der sein Leben für uns gegeben hat. Pablo lo dice tan claro y ampliamente en Filipenses 2. El Señor Jesús sirvió como un esclavo hasta dar su vida por nosotros. Wir haben in ihm das größte Vorbild. Da merken wir schon, dass im Reich Gottes sind die Werte komplett anders als auf dieser Welt. Y ahí vemos que en el reino de Dios los valores son bien diferentes de como son los valores en este mundo. Wer der Erste sein will, soll euer Diener sein. El que quiera ser el primero será vuestro servidor. Einmal hat der Herr Jesus gefragt, una vez preguntó el Señor Jesucristo, wer ist der Größte, wenn du bei Essen bist? ¿Quién es el más grande cuando tú estás comiendo? Die Menschen, die da sitzen oder die da dienen? ¿Las personas que se sientan o los que están sirviendo? Wer ist der Größte? ¿Quién es el mayor? Nach unseren Werte sind die Menschen, die da sitzen, oder? Según nuestros valores, son las personas que están sentados. Aber die dienen, die sind nicht die Größte, nach unseren Werte. Pero los que sirven no son los mayores, según nuestros valores. Und da ist schon bei der Herr Jesus eine sehr große Konfrontation für eine Kultur, wo der Mann sich bedienen lässt. Y ahí es para el Señor Jesús una confrontación muy fuerte en una cultura donde el varón se deja servir. Aber das hat sich bei dem Herrn Jesus Christus nicht geändert.
pero eso no ha cambiado para el Señor Jesucristo. Bei uns sollte auch Änderungen bringen. A nosotros debería darnos también, traernos cambio. Ich glaube, die Männer, die hier sind wir auch dankbar, dass ab und zu unsere Frauen zur Küche lassen, oder? Ich sehe nicht Gesichter. Espero que los hombres que estamos aquí estemos contentos de que la esposa tal vez nos deja de vez en cuando entrar a la cocina und was zu kochen, was vorzubereiten, para cocinar algo, para preparar algo. Wenn nicht, dann lernt man ein bisschen davon. Si no, pues aprendan un poco de eso. Ich musste mit der Zeit auch lernen. Yo tuve que aprender con el tiempo. Und meine Frau freut sich auch, wenn ich etwas koche. Y también mi esposa se alegra cuando cocino algo. Wenn etwas schief geht, dann kaufe ich was schnell. Cuando algo sale mal, entonces compro algo rápido, damit sie es nicht merkt, para que ella no se entere. Aber manchmal geht es gut, pero a veces sale bien la cosa. Lass uns einander dienen und lass uns da auch bei uns zu Hause anfangen. Sirvámonos los unos a los otros y comencemos ahí también en casa. Nämlich, ich schätze sehr, hier in Deutschland als Kultur allgemein sind die Menschen sehr hilfsbereit und dienen auch gerne. Creo que como cultura, debo decirlo, acá en Alemania la gente es muy servicial y les gusta servir y hacerlo bien. Bei uns in Sudamérica ist anders. Nosotros en América Latina somos un poco diferentes. Nicht, dass wir nicht gerne dienen, no es que no nos guste servir, aber dienen ist ein Zeichen der Liebe. Man zeigt seine Liebe durch Dienen. El servir es una manera de mostrar su amor. Mostramos nuestro amor a través del servicio. Und ich glaube, hier mindestens in Deutschland merke ich, dass die Deutschen gerne dienen und machen einen Dienst mit Qualität. Creo que los alemanes sirven con mucho gusto y lo hacen con calidad. Und so zeigen sie Liebe y así demuestran ellos su amor. Wir aus Südamerika, wir zeigen gerne unser Lieben durch Umarmen, dir schöne Worte zu sagen. Nosotros los latinoamericanos mostramos nuestro amor a través de abrazarte y entrar en contacto y decir cosas bonitas. Und dann verstehen wir uns manchmal kulturellweise nicht ganz. Y a veces ya no nos entendemos a veces culturalmente. Warum wollen die Südamerikaner lange beten? ¿Por qué quieren orar más los Sudamericanos? Aber die deutschen Geschwister, die möchten gerne, dass unser Gottesdienst um 4 Uhr oder kurz nach 4 endet. Pero los hermanos alemanes quieren que el servicio termine a las 4 o no muy tarde después de las 4. Ja, así pasa a veces. Aber lass uns einander lieben, indem wir uns einander dienen, pero mostrémonos el amor en que nos sirvamos los unos a los otros. Aber lernt auch diese Dienen von den anderen zu schätzen, pero aprendan también a valorar el servicio de los demás. Und das sage ich für unsere Leute aus Südamerika, y eso lo digo para nuestra gente de Sudamérica. Vielleicht sagt der Mann, wenn Deutsche ist, nicht so immer schöne Worte. Quizás tu marido alemán no dice muchas cosas bonitas, aber dient gerne. Arbeitet hart und macht das gerne. Pero él sirve, él trabaja duro y lo hace con gusto. Denkt daran, piensen en eso. Und das ist auch ein Zeichen des Liebens. Y eso también es una muestra de amor. Der Herr Jesus hat sein Leben für uns gegeben. Und das werden wir auch bei dem Abendmahl heute
in Erinnerung bringen. El Señor Jesús dio su vida por nosotros y eso vamos a recordar hoy en la Santa Cena. Aber lass uns vorher beten und dann gebe ich den Kalle die Zeit, damit uns das Abendmahl auch leiten kann. Pero oremos y luego le doy el tiempo a nuestro hermano Karl-Heinz para que él entonces nos guíe en la Santa Cena. Lieber Vater im Himmel, wir danken dir, dass du uns so liebst, dass du deinen Sohn für uns geschenkt hast. Gracias, amado Padre, por tu grande amor que diste a tu Hijo para morir por nosotros. Und danke auch, dass wir unsere Liebe füreinander in ganz praktische Sinne zeigen können. Y gracias, Señor, porque también nos podemos mostrar el amor de unas maneras muy prácticas. Lass uns, Herr, immer bereit sein, wie Jesus zu lieben. Permítenos, Señor, siempre estar listos a amar como Jesús nos amó. Und nicht nur aus Worte, wie Johannes sagt, y no solo de palabra, como dice el apóstol Juan, sondern in Wahrheit, sino en verdad. En Jesu Namen, Herr, en el nombre de Jesús. Amén.